Igama lam ndinguThandiwe Nkonyeni kwaye lo mbongo ndizanenzela wona uthi Ngolwethu Sobabini. Eyam intliziyo ithathekile, ndikuthandiswa zizele kwelanga liphuma ngentsasa. Kwezi ntsuku awusakwazi nokuyeka ithuba lidlule nje kanjalo kuba kaloku abanye abantu baza neentsikelelo neempumelelo. Iinyembezi zam aziweli phantsi kuba oluthando ngolwethu sobabini. Ndithanda xa sondigqimfezela utsho ngoncumo ushiya uninzi lwabantu benemincili. Sithandwa sam andili, qha ndibonga uMdali. Ndithi mntanomuntu yanyibilikisa le yam intliziyo awudlali. Indlela esenza ngayo asinawo nomphikisi. Andikhathali noba abantu bathini, ndineenjongo neembilini. Isazela endinaso sithi ndingakuxelela maxesha onke ukuba ndiyakuthanda. Inkululeko esinayo ndingakhwaza ndithi siyathandana, uthando lokwenyani aluxheshwa. Yiloo nto ndisithi olu thando ngolwethu sobabini. Intliziyo yam yakhelwe wena, eyeyakho iligumbi lam. Umzimba wam wabunjelwa wena, kaloku wena ulithemba lam. Ulikhakha lam apho ndizifihla khona, uyintsika yobomi bam. Kaloku ngaphandle kwakho ndizifanele nompha wachutywa walahlwa. Xa unongabikho ebomini bam ndingarhaxwa. Ubuhle bakho bunjengelanga liphuma. Uyintyatyambo ethobekileyo kwaye ndinamaphupha aphucukileyo, unomkhithi ngathi yingelosi. Ungabanaki ithemba lomphefumlo wam, kaloku abanye abo banqatyelwe bubuntu. Wena ulithemba lomphefumlo wam. Mahle amehlo wakho njengawosana, vele ke ube lusana lwam wena. Kuba uluthando ngolwethu sobabini qha. Vele ke uMdali wandenzela le nceba ngokuthi andiphe wena qha. Ndiyabulela.